Kaisa Kristono Jarma bagi hanya hai belai belaka hambai Nitewisa bosong ekni chapter 4 bebak nong ang puri khana ronai phajing he khan lagna kok bokrogo sijak tongo judani bosong rok Peres Hezron Karmi Hurtai Sawal ke Riayni Bufa Boke Jahat ni Bufa Jahat ke Ahomai Bai Lahad ni Bufa Boroke Jorathi Nukmung ni Geja Etam ni Besarok Jezril Isma Ijbas tai Borokni Hanokni Bumungke Hazeleponi Penuel ke Gedroni Bufa tai Izer ke Husani Bufa Borok Unka Hurni Besarok Efrathani Besla Okra Bethlehem ni Bufa Asur ke Tekoani Bufa Bini bihi Korok ni Tongo Hela Bai Nara ni Besa ke Korok Burui Ahusam Hefer Temeni Tai Hahas Tari Hela ni Besla Song Seret Ijar Itnan Koske Anup tai Joben ni Bufa tai Aharhel Berem ni Harum ni Bisla Jabes bini tapubrok bini bisingo boromang kukha tamni hamba ang bono belai tekto bai manu hunai bo saka Jabes Israel ni kaitor ni thani hai henai suri sanka kaitor anu hamare redi tai ani ha phuardi ang bai tongdi anu tekto rui mannai hamyani yakni kati rui tondi hakebo samano kaitor ka tai kubun nukhungrok suhanni takuk kelubni bisla khoroksa tongo bini mungke mehir ke estos ni Bufa eston ni bisla songke bedrafa pasi tai tehina ke irna sin Bufa borok ke irakao tongairok Kenaz ni Busarok Othniel bai Seria Othniel ni Busarok ke Hatat bai Meunothai ke Ofer ni Bufa Seria ke Joab ni Bufa bo Garasim ni Bufa jago tamni hamba borok wanama samung pirang gejamang Jefunel ni Busla Keleb ni Busa Khoroktam Iru Elatai Nam Elani Busa ke Kenaz Zehalelel ni Busarok Jipa Tiriatai Asarel Azre ni Busarok Jether Mered Ifer tai Jalon Mered Faroni Busajek Bitiano Kajagai Busa Manmani Miriam Samai tai Isba ke Estemo ni Bufa bini Rudajek Beroi bai Manmani Seret bo Gordon ni Bufa Heber ke Sokon ni Bufa tai
jeku thel ke jona ni bufa hotia nahamni bahano no kaijagoi manmani bwsarok garmito tongnai kelia tei makatsa etesmo semoni bwsarok amon rina behanan tei tilon isini bwsarok johet tei benjohet seloni bosong sela judani bwslachongni bisingo khoroksa erkhe lekani bufa lada khe meresani bufa bethasibao tongnai ri taknai bosong jokim tai kojebao tongnai borok jowa tei sarak mobo bugra chanai tei Bethlehem o kiphilui phainai abo belai kwcham aborok hani manui taknairok borok netai tei gedera o tongo borok habobagrani samungni bagui aro tongbaio Simon ni bwsarok Nemuel Jamin Jarib Zera tei Sol Solni bwsa Solomoni bwsa Mibsam Mibsamni bwsa Misma ni bwsarok Hamuel Zakur Simenni bwsalo khorok chidok tei bwsajuk khorok kau bini tahukrokni aswk bwsarok bangthaya tei bosongrok judani borok hai bangthaya Daud habobagra chamani jorao Simon ni bosongrok kami kotor kwbangma Barseba Moloda Hajar Soel Bilha Izem Tolat Bethuel Horma Jiklak Bethamar Kabot Hajar Susim Betbiri tei Saramio tongbaio borokni kamirok khe Etam In Remon Token tei Asani khe kamiyong khungba kamirok kitingui bulat kami kotor jora arongo borok tongbaimani abo borokni bosong jijabo swijak tongo bosongni bokrok Mesobab Jamlek Josa khe Amaziah ni bwslam Joel bai Jehu khe Josibiah ni bwslam Josibiah khe Serai ni bwsa Serai khe Asiel ni bwsa Elioenai Jacoba Jeshoiah Asiah Adiel Jesiemel Benaiah Sija Sipi ni bwsa Sipi Alon ni bwsa Alon Jedai ni bwsa Jedaiah Simri Semaiah amung hujakma borok nukhungni bokhrok borokni nukhung belai torkha borok salthang bwkhak gedor jora thanglai kha harungni salka bwkhak jora borokni mera mrukte sogui kha borok merarokni bagui chathai kaham manlai kha abo belai khe siring hafar tei kwchar aro swkango ham bosongni borok rok tonglang o sakni borok rok judani habobagra Hezekiah ni molo borok gedoro tongui aro tongbainai borokni rini norokni tei nog bwsarok swbaiui rwbaikha
borokno rwklai rohorwi aro no tongsukbaikha tamoni hwnba aro borokni merarokni bagwi tongthai kaham tei khorokra ba semongrokni bosongrok khe share hatai bwkhak borokni twipangrok khe isingni bwslachong platiya neria rephaya tei ujel songbai khe thangbaikha borok aro hamalekni yogwi tongrwbainai borokno butharwbaiwi tabuk jora borok aro tongbaikho hwnwi kaitoro swrwi tongmani palma swkang amen.